Sam godomy ino po naszemu. Krupnioczek, sen z mojego życia. Godomy i mówimy. Dwoma językami, Jesteśmy przywiązani do tradycji ale nie zamykamy się w niej. i żyjemy nowocześnie. Jerzę Ślązokiem. Znamy się ze stereotypów. Poznajmy się naprawdę. Jesteśmy nowymi Ślązakami. Robię doktorat na Uniwersytecie w Kraju Basków. Martin Grabowski. Jestem literaturoznawcą. Promuję i tłumaczę śląską literaturę. Marcin Musiał. Ślązokiem, jak się je, to nie ludzie być nikim innym. Tego się nie da zmazać. Nie ma szans.